A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'a wa fahma wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Al-asaru, qala al-Hasanu, ya ibna Adam, kullama ghadabta wasabta, wa yushiku an tasiba wasbatan, fataqa'u finnari. Bermula ini itu segala asar. Berkatalah Hasan, "Ya ibna Adam, wahai anak Adam, kullama ghadabta, tiap kali kamu marah, niscaya kamu lompat." Wa yushiku an tasiba wasbatan, dan hampirlah bahwa engkau lompat akan satu lompatan, fataqa'u finnari, maka jatuhlah kamu dalam neraka. Jadi, nyoe tentang celaan marah yang terdiri daripada asar, yaitu haba para tabi'in atau tabi'it tabi'in. Pertama, neupeugah lé Hasan Al-Basri, "Wahai manusia, tiap-tiap kali kamu marah, niscaya kamu lompat." Jadi, ureuëng watée beungéh nyan, dalam keadaan beungéh nyan saban lagée geugrôp. Hampirlah bahwa kamu lompat akan satu lompatan, maka jatuhlah kamu dalam neraka. Ya, salah-salah bak tagrôp, ya, jatuh dalam neraka. Ureuëng nyang marah adalah ureuëng nyang melompat. Ya, hampir lompatannya itu, sekali lagi lompatan menjatuhkan ia dalam api neraka. Ya. Wa an Zulkarnaini, dan diriwayatkan daripada Zulkarnain, annahu laqa malakan minal malaikah. Sesungguhnya Zulkarnain itu bertemu ia akan seorang malaikat daripada segala malaikat. Faqala, maka berkata ianya Zulkarnain, "Allimni ilman azdadu bihi imanan wa yaqinan." Ajari olehmu akan daku akan satu ilmu yang bertambahlah aku dengannya ilmu, nisbah iman dan keyakinan. Jadi, Raja Zulkarnain meureumpok deungon sidroe malaikat. Neukheun lé Zulkarnain bak malaikat, "Wahai malaikat, neupeurunoe keu lôn saboh iéleumé, nyang deungon sabab iéleumé nyan beumeutamah-tamah iman lôn dan keuyakinan lôn." Qala, berkata ianya malaikat, "La taghdab, janganlah kamu marah. Fa inna syaitana aqdaru ma yakunu ala ibni Adama hina yaghdibu." Karena sesungguhnya syaitan itu paling sanggup barang yang ada ianya barang di atas manusia itu ketika marah ianya manusia. Ya, neupeugah lé malaikat bak Zulkarnain, bék marah. Karena keadaan aneuk Adam yang membuat lebih kuasa syaitan, yaitu di saat aneuk Adam nyan dalam keadaan marah. Karena sesungguhnya syaitan sangat kuasa mencelakakan manusia di saat manusia nyan berada di dalam marah. Jadi, keadaan marah nyan keadaan yang membuat syaitan lebih mampu, lebih kuasa untuk mencelakakan manusia. Faruddal ghadaba bil kadhmi wasakkinhu bit ta'uddati. Maka tolak olehmu akan marah dengan menahan marah, dan tetapkan olehmu akan dianya marah dengan kecintaan. Jadi, tulak marah dengan cara menguasai. Lheueh nyan tapeuteutap marah nyan supaya marah nyan bék bangkét dengan mencintai. Ya, beucinta geutanyoe terhadap saudara geutanyoe nyang laén. Watée ka cinta, nyan marah bak geutanyoe nyan han bangkét. Ya. Han bangkét marah geutanyoe apabila geutanyoe na perasaan cinta terhadap saudara geutanyoe. Meunyoe marah nyan ka bangkét, ya, nyan geutulak jih dengan kadhmi, yaitu menguasai, menahan. Wa iyyaka wal ajalata, dan takut olehmu dan akan tergopoh-gopoh. Ya. Nyang keudua neupeugah lé malaikat bak Zulkarnain, beuyo gata beutahindari daripada tergopoh-gopoh. Fa innaka idza ajalta akhta'ta hadzaka. Karena sesungguhnya engkau apabila tergopoh-gopohlah engkau, niscaya salahlah engkau akan bahagian engkau. Ya, nyang keudua, bék tergopoh-gopoh. Ya, karena watée geutanyoe tergopoh-gopoh, nyan tersalah bahagian. Bahagian geutanyoe nyan han tareumpok, han tadapatkan bahagian. Ya, bahagian-bahagian yang menyebabkan kemenangan geutanyoe. Watée geutanyoe ka tergopoh-gopoh, nyan karena hana meureumpok tadabbur terhadap akibat jih, maka menyebabkan, ya, gadôh bahagian geutanyoe. Wa kun sahlan layyinan lil qaribi wal ba'idi, dan adalah kamu itu yang memudahkan lagi yang lembut bagi orang yang dekat dan orang yang jauh. Ya. Lheueh nyan, ya, droeneuh hai Zulkarnain, beujeuet kepada ureuëng yang memudahkan, bék kepada ureuëng yang menyulitkan, mempersulit, tapi beumemudahkan. Lheueh nyan layyinan, ya, beujeuet keu ureuëng nyang lembut, baik bagi ureuëng nyang dekat maupun bagi ureuëng nyang jauh. Nyan sahlan ngon makna lagée adlan. Ya. Wala takun jabbaran anidan, dan jangan adalah kamu itu yang sombong, lagi yang keras kepala. Nyan naseuhat malaikat, ilmu nyang neubi lé malaikat kepada Zulkarnain. Zulkarnain nyan raja donya. Dalam Al-Quran hana sejarah nyang rinci. Neuwét mata uroe teubiet, mata uroe lhôb. Sehingga neureumpok na kaum nyang hana berpakaian, na kaum nyang hana dipahami bahasa. Sehingga na tembok nyang peugét lé Raja Zulkarnain nyan, nyan hana meupat lom. Rot Deuma, ya. Rot Deuma nyang na lam surat Al-Kahfi. Nyan hana meupat. Kiban? Zulkarnain kon nabi. Ya, Zulkarnain raja. Neuputa nyan di mata uroe lheueh, mata uroe teubiet dengan pasukan-pasukannya. Nyan tem peugah nyan tembok. Peue kheun timah. Ngon timah nyan peugah tembok. Manyang that lom tembok. Jadi, peue kheun global jih, termasuk jeuet keu tanda yang meyakini orang-orang Yahudi bahwa Nabi Muhammad itu adalah rasul yang dijanjikan, rasul akhir zaman. Nyan tafsir, taf muradif. Iman tasdik qalbi, tasdiqul qalbi iman. Yakin nyan cit. Mang kata-kata iman geupakai kepada keyakinan-keyakinan yang berkaitan dengan iktikad. Maknanya keyakinan nyan hana meucéh yang berkaitan dengan iktikad. Wa an Wahb bin Munabbih. Anna rahiban kana fi sumi'atihi, fa arada syaitanu ayyudillahu, falam yastati', faja'ahu hatta nadahu. Faqala lahu, "Iftah," falam yujibhu. Faqala, "Iftah, fa inni in zahabtu nadimta." Falam yaltafit ilaihi. Faqala, "Inni anal Masihu." Qala rahibu, "Wa in kuntal Masiha, fama asna'u bika? Alaisa qad amartana bil ibadah wal ijtihad, wa wa'adtana al qiyamata? Falau ji'tana al yauma bi ghairih lam naqbalhu minka." Faqala, "Inni syaitanu, wa qad aradtu an udillaka falam astati', faji'tuka litas'alani amma syi'ta, fa ukhbiruka." Faqala, "Ma uridu an as'alaka an syai'in." Qala, fawalla mudbiran. Faqala rahibu, "Ala tasma'? Ala tasma'u?" Qala, "Bala." Qala, "Akhbirni, ayyu akhlaqi bani Adama a'wanu laka alaihim?" Qala, "Al-hiddatu." Dan diriwayatkan daripada Wahab bin Munabbih akan bahwa sungguh seorang rahib, ulama Nasrani, itu ada ianya rahib di dalam tempat ibadahnya. Farada syaitanu ayyudillahu, maka bermaksud oleh syaitan akan bahwa menyesatkan ia syaitan akan dianya rahib. Falam yastati', maka tidak sanggup ia syaitan. Maka datang ia syaitan akan ia rahib, sehingga menyeru ia syaitan akan dianya rahib. Faqala, maka berkata ia syaitan bagi ia rahib, "Iftah, buka olehmu." Falam yujibhu, maka tidak menjawab ianya rahib akan ia syaitan. Faqala, maka berkata ia syaitan, "Iftah, Buka pintu olehmu, fa inni in dhahabtu nadimta. Karena sesungguhnya aku, jika aku pergi, niscaya menyesallah kamu. Falam yaltafit ilaihi, maka tidak berpaling ianya rahib kepada syaitan. Ya, jadi sidroe rahib sedang berada di dalam tempat ibadat, dalam tempat khulwah. Rencana syaitan ineuk peusesat rahib nyan, tapi han sanggup. Hana kuasa jih. Nah, maka ibeudôh jak teuk, ikheun bak rahib, "Iftah," neubuka pintoe. Hana geuseuôt lé rahib. Nah, ikheun lom lé syaitan, "Neubuka pintoe." Nyoe meunyoe kujak aju teulah na singoh. Kheun syaitan. Nyan na buka pintoe, kubeurangkat, kubeurangkat teulah na. Hana geupeureumeun dit lé rahib. Faqala, maka berkata ia syaitan, "Inni anal Masih, bermula aku, sesungguhnya aku, tu bermula aku adalah Masih." Ya. Lôn nyoe adalah Masih. Faqala, qala rahib, berkata rahib, "Wa in kuntal Masiha, fama asna'u bika?" Dan jika adalah kamu itu Masih, maka bermula apa yang aku perbuat dengan engkau? Alaisa qad amartana bil ibadah wal ijtihad? Bukankah, adakah tidak sungguh engkau perintah akan kami dengan beribadat dan bersungguh-sungguh? Wa wa'adtanal qiyamata, dan engkau janjikan akan kami akan kiamat. Falau ji'nal yauma, falau ji'tanal yauma, maka jikalau kamu datang akan kami pada hari ini dengan selainnya, dengan selainnya, atra yang diperintah atau atra yang dijanjikan. Maka jikalau datang akan kami pada hari ini dengan selainnya, selainnya perintah dengan ibadat dan ijtihad, lam naqbalhu minka, niscaya tidak kami terima akan dia yang lain daripada engkau. Kheun rahib, dipeugah lé syaitan, lôn nyoe adalah Masih. Ya. Nabi Isa, ya. Kheun rahib, mampu teuma meuseu tateukeudi seandai jih droeneuh Masih. Mampu tra lôn keuneuk peugah teuma. Kan ka lheueh neupeurintahkan bak kamoe deungon beuribadat, ka lheueh neupeurintahkan kamoe deungon ijtihad, beusungguh-sungguh dalam keubaikan. Óh lheueh ka lheueh neujanjikan kamoe teuntang kiamat. Meunyoe bak uroe nyoe neujak bak kamoe neujak peugah seulaén daripada atra-atra nyan, nyan hana kamoe teurimong. Nyang kheun rahib. Faqala, maka berkata ia syaitan, "Inni syaitana, sesungguhnya kami, sesungguhnya aku adalah syaitan." Dipeugah droe Nabi Isa, hana patéh sit lé rahib. Nyang dudoe peugah treuk, "Sesungguhnya lôn adalah syaitan. Wa qad aradtu an udillaka, dan sungguh aku bermaksud akan bahwa aku sesatkan akan engkau, falam astati', maka tidak sangguplah aku." Ya, rencana lôn, lôn keuneuk peusesat droeneuh. Ya, tapi han sanggup. "Faji'tuka litas'alani amma syi'ta, maka aku datangi akan kamu supaya bahwa kamu tanyakan akan aku daripada barang yang kamu kehendak." Ya, lantaran han sanggup lôn peusesat meudeh, nyoe lôn jak bak droeneuh uroe nyoe. Mangat neuteumanyong bak lôn peue nyang peureulée, peue nyang hawa peureulée neutanyong, neutanyong. Meunyoe ka neutanyong, ya, fa ukhbiruka, maka ulôn peukabar akan droeneuh. Peue atra nyang neutanyong nyan lôn jaweueb. Faqala, maka berkata ia rahib, "Ma uridu an as'alaka an syai'." Tidak aku maksud akan bahwa aku tanyakan akan engkau daripada sesuatu. Hana rencana tanyong sapeue kah. Qala, berkata ianya Wahab bin Munabbih, atau berkata nyang perawi, nyang keu Wahab tu. Fawalla, maka berpaling ia syaitan, hal keadaan syaitan itu yang membelakangi. Ya, teupeugah lé rahib, hana rencana tanyong sapeue. Maka syaitan nyan berpaling, ipeulikot rahib. Faqala rahib. Maka berkatalah rahib, "Ala tasma'u, adakah tidak kamu dengar?" Ya. Na deuh kadeungoe na? Qala, jaweueb lé syaitan, "Bala." Ya, deuh tadeungoe. Qala, berkata yang rahib, "Akhbirni. Ayyu akhlaqi bani Adama a'wanu laka alaihim." Kabarkan olehmu akan daku, bermula apa akhlak manusia itu yang lebih membantu manfaat bagi engkau, mudarat di atas mereka itu manusia. Ya, meunyoe mantong deuh kadeungoe, ya lôn tanyong saboh keu rahib. Aci peugah siat bak lôn, akhlak teuh yang dimiliki oleh aneuk Adam, ya, oleh manusia yang sangat membantu engkau untuk membinasakan manusia. Ya. Peue akhlak nyan? Qala al-hiddatu, berkatanya syaitan, dianya akhlak itu hiddah, marah. Ya. Akai manusia yang paling membantu lôn adalah marah. Innar rajula idza kana hadidan qallabnahu kama yuqallibus sibyanal kurrata. Sesungguhnya seseorang laki-laki apabila ada ia itu yang marah, niscaya kami bolak-balik akan ia laki-laki sebagaimana membolak-balik oleh kanak-kanak akan bola. Nyang ureuëng watée teungoh beungéh geuh, kadang nyang teungoh beungéh, nyan kamoe jeuet balek-balek geuh nyan. Ya. Saban lagée aneuëk miet balek-balek bola. Ya, lagée aneuëk miet iputa-puta bola, nyang keumeunan jeuet kamoe puta-puta ureuëng teungoh beungéh. Nyang tujuan nyan, ya. Ya, nyang syawahid geutanyoe. Ya. Marah nyan adalah salah satu akhlak yang na bak manusia yang sangat-sangat bisa dimanfaatkan oleh syaitan untuk membinasakan manusia. Karena ureuëng watée ka marah nyan gadôh kontrol. Watée gadôh kontrol nyan jeuet ibalek-balek lagée heuet syaitan. Wa qala Khaisamah, "Asy-syaitanu yaqulu, kaifa yaghlibuni ibnu Adama? Wa idza radiya ji'tu hatta akuna fi qalbih, wa idza ghadaba tartu hatta akuna fi ra'sih." Dan berkatalah Khaisamah, peue neukheun, bermula syaitan itu berkata, ya syaitan. Peue kheun lé syaitan, "Kaifa yaghlibuni ibnu Adam?" Bagaimana dikalahkan akan aku oleh anak Adam? "Wa idza radiya ji'tu," dan apabila rela ianya anak Adam, niscaya aku datang. "Hatta akuna fi qalbih," sehingga adalah aku di dalam hatinya. "Wa idza ghadaba," dan apabila marah ianya anak Adam, niscaya aku terbang. "Tartu," niscaya aku terbang. "Hatta akuna fi ra'sih," sehingga adalah aku itu di dalam kepalanya. Ya, peugah lé syaitan, kiban cara, kiban mungkin manusia nyoe jak peutalo lôn. Sedangkan keadaan manusia nyan dua macam, rela dan marah. Ya, meunyoe aneuk Adam nyan rela, nyan lôn jak bak jih sehingga lôn berada di dalam até jih. Meunyoe jih dalam keadaan beungéh, nyan lôn po sehingga lôn na di dalam ulée jih. Ya. Jadi, meunyoe dalam keadaan rela, syaitan nyan na lam até geutanyoe. Meunyoe dalam keadaan beungéh, nyan na lam ulée teuh. Ban dua-dua hal nyan mampu menguasai oleh syaitan, mampu dikuasai geutanyoe oleh syaitan. Ya. Nyang karena nyan dianggap lé syaitan hana cara jak peutalo lôn. Ya. Nyi peulaku nyoe kujak keudéh. Bai lawan keudroe, kujak keunoe rot. Meunyoe jih rela lam keuadaan bèrèh-bèrèh, lôn lé até jih. Meunyoe jih lam keuadaan beungèh, nyan lôn lam ulèe jih. Tajatuh ulèe jih. Kiban? Syaitan, eh? Hai dak ureueng nyang meunyoe neuk peudeuh syaitan kan jeuet. Ureueng nyang meuteue ineuk peudeuh syaitan. Ineuk peudeuh droe ureueng kan jeuet. Mak idéh taplueng. Jadi syaitan. Ureueng-ureueng nyang pih teuneuk lakèe ujeuen jeuet peuleumah. Hai na ureueng sakti meuteue, teuneuk ujeuen. Jeuet peuleumah jén meuteue. Lam keuadaan bèrèh-bèrèh that suasana, ya. Lam keuadaan seunang-seunang that. Ya. Kheun, peue kheun lawan daripada beungèh. Rida terhadap segala sesuatu. Nyan jih dalam até geutanyoe. Meunyoe beungèh, lam ulèe tanyoe. Keuadaan manusia dua macam. Rela, ya, atau marah. Ban dua-dua boh keuadaan nyan, ya, dalam peunguasaan syaitan. Nyan mayoritas manusia. Adapun manusia-manusia nyang khusus, nyang neukecualikan lé Allah Taala deungon keucuali hamba-hamba lôn, nyan han ék peutalo lé syaitan. Nyan ureueng nyan ék geulawan syaitan. Ureueng-ureueng nyang ka beutôi jitamong dalam kata-kata hamba-hamba Allah. Kiban? Rida dalam até, beungèh dalam ulèe. Kiban cara? Ai, cara taneuk peuteubiet hana syaitan nyan. Meunyoe was-was nyan kan meunempel, meunempel bak kalbu teuh. Nyang dititipkan lam kalbu geutanyoe sebagaimana malaikat mulhim. Tugaih geutanyoe peue? Jangan turuti keinginan-keinginan syaitan. Lawan keinginan syaitan. Taneuk peusiblah droe daripada syaitan, hana mungken. Tanyoe tuwoe keu syaitan, syaitan hana tuwoe keu geutanyoe. Hah? Nyata lam peue kheun bak kalbu tanyoe nyan kan was-was. Blah wie, blah uneuen, mulhim, malaikat yang mengilhamkan kebaikan. Was-was, syaitan yang mencampakkan goresan-goresan yang buruk. Jadi, antara dua boh seruan nyan selalu berperang. Seruan malaikat berperang dengan seruan syaitan. Wa qala Ja'far ibn Muhammadin, "Al-ghadabu miftahu kulli syarrin." Dan berkatalah Ja'far bin Muhammad, "Bermula marah itu kunci tiap-tiap kejahatan." Marah kunci tiap-tiap kejahatan. Ubena kejahatan nyan akan terbuka dengan sebab marah. Wa qala ba'dul ansari, "Ra'sul hamqi al-hiddatu, wa qa'iduhu al-ghadabu." Bermula kepala dungu, kedunguan, nah, itu marah. Dan bermula gayetnya dungu, nah, itu marah. Bermula ulée dungu adalah marah. Dan bermula gayetnya ulée dungu itu marah. Beungéh nyan, nyan pangulée bangai. Nah. Pangulée bangai, pangulée dungu. Ya. Nyan adalah marah. Berarti ureuëng teuka marah, nyan ubena bangai, ka meusaho. Nah. Ka jeuet keu keupala bangai. Lheueh nyan gayet jih, ya, penggiring jih, penggiringnya kepala kedunguan itu adalah marah. Yang tukang giring geutanyoe kepada dungu adalah marah. Wa man radiya bil jahli istaghna anil hilmi. Dan bermula siman yang rela nyaman dengan kebodohan, niscaya terkaya nyaman daripada kelembutan. Wal hilmu zainun wa manfaatun, dan bermula kelembutan itu hiasan dan manfaat. Wal jahlu syainun, dan bermula kebodohan itu cacat. Wa madarratun, dan mudarat. Wasukutu an jawabil ahmaqi jawabuh, dan bermula diam daripada jawab orang yang dungu itu jawabnya. Dan bermula diam daripada menjawab orang dungu, itu jawabnya orang dungu. Jadi, pangulée kebodohan, ya, adalah marah. Janjian hiddah nyan na beumakna dengan cepat marah. Janjian marah ni, sebagai ghadab. Lheueh nyan yang menggiring, ya, penggiringnya ra'sul hamqi, ya, adalah marah. Jadi, meunyoe tapeugah nyan pangulée bangai nyan, ibarat ureuëng buta, nyan nyang tukang hue jih, ya, adalah ghadab, marah. Ureuëng nyang marah, ureuëng nyang paleng bangai. Meunyoe ureuëng ka geurela droe deungon bangai, deungon keubodohan, nyan hana bak geuhnyan keulembutan. Teukaya geuhnyan daripada keulembutan. Sedangkan kelembutan nyan adalah hiasan dan manfaat. Kebodohan, cacat dan mudarat. Sainoe. Ya, cacat dan mudarat. Jadi, watée ureuëng marah, nyan sama deungon gobnyan ka bodoh. Watée gobnyan ka bodoh, sama deungon nyan cacat dan mudarat. Hana hilmi bak gobnyan, hana keulembutan bak gobnyan. Keulembutan nyan hiasan dan sesuatu yang bermanfaat. Watée hana keulembutan, istighna gobnyan daripada keulembutan, sama deungon nyang na bak gobnyan putra syainun wa madarratun. Cacat dan mudarat nyang na. Ureuëng nyang rela droe geuh deungon marah, geuturuti marah, hana geukuasai marah, sama deungon nyan ureuëng nyang rela deungon keubodohan. Ureuëng nyang rela deungon keubodohan adalah ureuëng nyang rela deungon keucacatan dan keumudaratan. Nyan ban neupeugah oleh Ba'ad Ansar. Alèh nyan, iem daripada menjawab orang yang dungu adalah jawab. Ya. Jawaban terhadap orang yang dungu adalah diam. Hana jaweueb, nyan keuh nyan jaweueb. Wa qala Mujahidun, qala Iblisu ma a'jazani banu Adama. Dan berkatalah Mujahid, pun kheun lé Mujahid, berkatalah Iblis, "Ma a'jazani banu Adama," tidak melemahkan akan aku oleh manusia. "Fala ya'jizuni fi salasin," maka tidak akan melemahkan oleh mereka itu akan aku di dalam tiga perkara. Aneuk Adam, hai, ya, ipeuleumah lôn, ya, kheun Iblih. Sagai-sagai aneuk Adam nyan han ék ipeuleumah lôn, ya, tidak akan pernah terjadi di dalam lhée peukara. Nyoe lam lhée peukara nyoe hana ceurita geutanyoe aneuk Adam ék tapeutalo Iblih. Ya. Nafi ngon lan, ya. Nyang teuh lhée peukara, "Idza sakara ahaduhum akhadna bi khazamatih." Pertama, apabila mabuklah salah satu kamu, niscaya kami ambil dengan gelang hidungnya salah satu. Ya, khazamah nyan lagée busoe bak idong leumo sibreh, kan? Ya, leumo sibreh ka rayeuk iboh busoe nyan. Lam busoe nyan iculok taloe atau teumpat boh taloe keukang. Nyan khazamah. Peugah lé Iblis, keadaan yang pertama apabila manusia nyan lam keadaan mabuk. Nyan watée jih mabuk, nyan bak gleueng idong kamoe mat. "Faqadnahu haitsu syi'na," maka kami giring akan dianya manusia, haitsu syi'na, sekira-kira kami kehendak. Nyan watée ka kamoe mat bak gleueng idong jih, nyan ho nyang hawa kamoe, nyan keuh keunan ijak manusia nyan. Ha, ho nyang hawa kamoe, nyan keuh keunan kamoe hu. Dan meusti ijak bak tuloe idong kiban lawan. Ya, nyan watée manusia dalam keadaan mabuk. Wa amila lana bima ahbabna, dan beramal ianya manusia bagi Kami dengan barang yang Kami cintai. Nyan ipeubuet lé manusia nyan watée ka kamoe mat nyan bak taloe, bak gleueng idong jih, nyan ipeubuet lé manusia nyan buet-buet nyang galak kamoe. Ya, peue nyang galak kamoe nyan ipeubuet mandum. Nyang galak syaitan keujahatan, ya. Ya. Jadi bina keujahatan nyan peubuet. Wa idza ghadaba qala bima la ya'lamu. Dan apabila marah ianya manusia, niscaya berkata ia manusia dengan barang yang tidak mengetahui ia. Wa amala bima yandimu. Dan beramal ianya manusia dengan barang yang menyesal ia manusia. Ya. Wa nubakhiluhu bima fi yadih, dan Kami kikirkan akan dianya manusia dengan barang yang ada di dalam dua tangannya. Wa numannihi, dan Kami angan-angankan akan dianya manusia dengan barang la yaqduru alaih, yang tidak sanggup ia manusia di atasnya barang. Meunyoe keuadaan nyang keudua, peue watée beungéh? Ya. Pertama bunoe, idza sakara. Lheueh nyan, idza ghadiba. Saboh treuk pat? Hah? Na tuléh? Biar teutap balik. Nyang keudua, keuadaan nyang han ék ipeutalu kamoe lé manusia, yaitu watée marah. Nyan até marah ipeugah aju broh toh, bima la ya'lamu. Atra-atra nyang hana ilmu jih peugah nyan. Wa amala bima yandimu. Oh, nyan ipeubuet buet nyang meunyeusal ujong. Ya. Geureumpang-geureumpung maju untuk. Teuka abéh marah, oh ma. Peue kuat peubuet nyan. Ya, meunyeusal ujong. Lheueh nyan, kamoe jadikan manusia nyan bakhil. Ya. Kamoe jadikan, ya, manusia watée beungéh nyan keu ureuëng nyang bakhil, ureuëng nyang kriet. Hai tembi. Bah brok keudeh. Ya, kan? Ya. Daripada kujok keu nyan mangat brok. Ya, wa nubakhiluhu, dijadikan, Kami jadikan manusia itu bakhil, orang yang kikir. Wa numannihi bima la yaqduru alaih. Maksudnya di kamoe jadikan manusia nyan kepada orang yang berangan-angan dengan sesuatu yang tidak disanggupi. Ya, nyang teungoh beungéh teuh angan-angan nyan. Hana peue. Ya. Putra tangan atra-atra nyang hana sanggup. Nyang hana kuasa tapeubuet, angan-angan situ keunan. Ya, jadi di, ya, tamanni, ya, di tamniyah. Ipeugét geutanyoe lé syaitan nyan kepada ureuëng nyang berangan-angan, bercita-cita dengan sesuatu yang tidak sanggup. Nyoe nyang keulhèe hana geupeugah. Na tuléh. Bak nyang maksud marah sagai. Ya. Wa qila li hakimin, dan dikatakan orang bagi hakim, ma amlaka fulanan li nafsih. Qala, "Id la tuzilluhu syahwatu, wa la yusri'uhul hawa, wa la yaghlibuhul ghadab." Fulana na? Ma amlaka fulanan li nafsih. Bermula apa yang memperkuat ia akan si pulan bagi dirinya, atau bermula apa yang menguasai ia akan si pulan bagi dirinya. Ya. Putra yang menyebabkan si pulan nyan ék dikuasai droe, dimiliki droe, ék dikuasai droe. Até marah, ék dikuasai. Putra. Qala, nyang geutanyong lé ureuëng bak hakim, bak ureuëng yang mempunyai hikmah. Qala, menjawab ianya hakim, "Idza la tuzilluhu syahwatu." Ketika, apabila tidak dihinakan akan dia si pulan oleh syahwat. Wala yusri'ul hawa, dan tidak dibanting akan dia si pulan oleh hawa nafsu. Wala yaghlibuhul ghadabu, dan tidak, ya, dikalahkan akannya si pulan oleh marah. Geujaweueb lé hakim lhée macam. Ureuëng ék dikuasai droe jih. Pertama, apabila jih hana dipeuhina oleh nafsu. Lheueh nyan jih han ék dikalahkan oleh hawa nafsu. Han ék ibanting oleh hawa nafsu. Nyoe surah di likot pue awak gulat kan? Ya, ahli gulat. MMA. Ya. Seperti nyan lah. Jadi, han ék ipeutalu gobnyan lé hawa nafsu, hana dipeuhina oleh syahwat, keinginan, lheueh nyan hana ipeutalu gobnyan oleh hawa, dan hana ipeutalu oleh marah. Ya, nyan ureuëng watée hana ipeutalu lé marah, hana ipeutalu lé hawa, hana dipeuhina oleh syahwat, nyan keuh bak watée nyan ureuëng ék geukuasai droe. Wa qala ba'duhum, "Iyyaka wal ghadaba." Dan berkatalah ba'duhum, "Takuti olehmu dan akan marah." Ya, beuyo geutanyoe keu marah. "Fa innahu yusayyiruka ila zillatil i'tizar." Karena sesungguhnya marah itu menjadikan ianya marah akan engkau kepada hina minta maaf. I'tizar, minta maaf atau beralasan. Karena sesungguhnya marah itu menjadikan ia akan engkau kepada hina, ya, beralasan, hina minta maaf jeuet. Payah lakée meu'ah. Nggih? Beuyo gata keu beungéh. Pakon? Karena beungéh nyan akan menyebabkan gata hina. Hina ngon peue? Payah lakée meu'ah. Payah peugah alasan. Klarifikasi lah meunyoe basa ureuëng nyan. Nah, man tika klarifikasi atau ka beungéh, ka payah lakée meu'ah kan ka. Ka meu'uet i babah. Nah, i babah lé rodah ka ta'uet tu. Nah, nyan adalah sebuah kehinaan. Jadi, yusayyiruka ila zillati al-i'tizar, kepada kehinaan. Dianya kehinaan, ya, itu memberi alasan atau minta maaf. Wa qila ittaqul ghadaba fa innahu yufsidul imana kama yufsidus sibral asla. Nampak lah. Dikatakan orang takut olehmu akan marah, Karena sesungguhnya marah itu merusakkan, ianya marah akan iman sebagaimana barang merusakkan, as-sibrul asla, sebagaimana barang merusakkan oleh jadam akan madu. Jadam, sibrun nyan jadam. Beureutéh phét jih. Keunan keu jadam, jadam Arab. Phét. Hah? Hadih? Ha. Ilikot. Nah, al-ghadabu yufsidul iman. Kama yufsidus sibrul asla. Bermula marah itu merusakkan ia akan iman sebagaimana barang merusakkan oleh jadam, ya, akan madu. Jadi, kil nyoe dari makna hadis. Wa qala Abdullah ibni Mas'ud, Ibnu Mas'ud, dan berkatalah Abdullah bin Mas'ud, "Unzuru ila hilmir rajuli inda ghadabih, wa amanatihi inda tam'ih, wa ma ilmuka bi ilmihi idza lam yaghdab, wa ma ilmuka bi amanatihi idza lam yatma'." Berkatalah Abdullah bin Mas'ud, "Lihat olehmu kepada kelembutan seseorang laki-laki ketika marahnya. Dan lihat olehmu kepada amanahnya seseorang ketika tamaknya. Dan tidak adalah ilmu engkau dengan kelembutannya seseorang apabila tidak marah ianya seseorang. Dan tidak adalah ilmu engkau dengan amanahnya seseorang apabila, itu apabila tidak, ya, loba ia seseorang." Neupeugah lé Abdullah bin Mas'ud, meunyoe taneuk kalon leumbut ureuëng, até beungéh. Ya. Taneuk ukoe sidroe ureuëng nyan beusifeuet deungon sifeuet hilmu, halim gobnyan atawa hana halim, leumbut gobnyan atawa hana leumbut. Pajan takalon? Até beungéh geuh. Nah. Óh lheueh nyan, ya, neukalon lé droen amanah sidroe-droe ureuëng, watée teungoh tamak geuh. Watée teungoh bulo geuh. Nah, até teungoh tamak, ya. Nyang keu watée nyan takalon, na amanah ureuëng peue hana. Meunyoe teungoh seb, teungoh hana amanah, peue kheun teungoh hana tamak, nyan biasa até amanah ureuëng. Hana meugeupeureulée peue amanah. Ya? Meunan cit, keulembutan. Hana beungéh geuh. Ya. Nyan hana teupat ukoe. "Wa ma ilmuka bihilmihi idza lam yaghdab." Tidak adalah ilmu engkau dengan lembutnya seseorang itu apabila tidak marah ia. Meunyoe ureuëng hana beungéh geuh, meunyoe kon teungoh beungéh, nyan hana iéleumé geutanyoe. Peue ureuëng nyan, nyan leumbut atawa hana leumbut. Ya, teungoh geuduek-duek biasa awai leumbut that ureuëng, hanjeuet keu ukuran lom nyan. Ya, ya. Teubeungéh geuh kiban. Ya, nyan inan barô deuh geuh nyan leumbut ngon hana leumbut. Ya. Meunan cit nyoe teungoh peureulée nyoe, teungoh peureulée jih. Ha, aci jok péng bak geuh nyan. Ha, geuh nyan teungoh peureulée nyoe, teungoh peureulée jih. Gob kana nyoe, kana jih. Dui geuh nyan hawa geulagée gob. Ha, ci jok péng bak geuh nyan. Ha, ci seulamat ni. Nah. Nyoe seulamat bak watée nyan, ya, amanah that geuh. Ha, padahai cukôp peudeh. Adak hana geulakée idin bak geutanyoe, pi tabi cit. Ya, tapi idin cit geupakée. Tapi hana geupakée. Ya. Nyan barô deuh. Nyan teungoh troe geuh, teungoh na dumpeue, nyan hana pat tauko. Meunyoe Saidina Umar pu, na pernah tamusafir kah? Geutanyoe? Ya, na pernah tamusafir kah jih? Na pernah tameulah kah? Gohlom, ya gohlom, gata gohlom taturi jih. Ya, Nyang ka lheueh tamuamalat, ya, lé nyang ka peue kheun ka lheueh tamusafir, nyan baru taturi ureuëng. Wallahu a'lam bishawab. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله.